Xuya Ɛumar, aqa-neɣ di win, di abrid. Ḥullicen, abrid n Icwawen, aqa-neɣ di Ḥullic neɣ Ɛebd Ṣṣamad. Mzida Ḥullicen. Mzida Ḥullicen, naqect, wa. Rajat ncri xawa. Lmuhim, rxu nenṭaleq zi Mzida Ḥullicen i ihedmen. Aywa. Bac ad nawi ɣar ca n tmeḍrin da, mac asent-qqaren? Timeḍrin n yemrabḍen i s-qqaren. Timeḍrin n yemrabḍen. Wa, yeɛni ɣar tawt n Tamimunt i ɣa nehwa ssa, neɛzem abrid ssa. Ssawar s jjehd wa xuya Ɛumar, ssawar. Ssawar s jjehd Ɛebd Ṣṣamad. Bac ac-sren minzi wa ɣar-neɣ bu lmikrufun. Neɣ maɛlic, xu mara tesrid ay cek. La tesriɣ ac necru. Aqc ma ɣa neɛzem Ɛebd Ṣṣamad abrid, in ca Allah. Aqc in ca Allah nḍemmeɛ ssa ɣa neɛzem abrid aqa yeqqen. Bac mara tus-d ca ambulance ya tiwi-d ca n janaza, ssa ɣa nekk. Awa Ɛebd Ṣṣamad, ṣewwar ssa ɣar zzat. Ad neɛqeb Mzida n Tamimunt. Wani ta xari mul tuɣa abrid n ṭumubil, yak? Tuɣa ixeddem, tuɣa ixeddem. Ca ibelleɛ, inneqḍeɛ, yak? Inneqḍeɛ, nɛam. Zdami ssa nexra inneqḍeɛ. Iwa timeḍrin-nni ɣa neggar neṭṭrent ɛad. La, neṭṭrent, ɛad ɣas iwdan. Neṭṭrent ɛad, wa. Din lwalidin-nneɣ, ntaḥ din zzuɛat-nneɣ, dinni ḥennat-nneɣ, jeddit-nneɣ, marra nedren dinni. Ɛmum-nneɣ, ntaḥ din, ma d-mesɣel ɛadu. Mazal ɛad tettagwaḥ. Iwdan iqdimen marra ttren da. Neccin lwalidin-nneɣ da i ddan, nec baba, mmi-s Muḥend Ɛmar n Buzid. Ibuziden. Ibuziden. Tamzida-nneɣ, Si Ɛisa. Si Ɛisa, Allah yerḥmu. Si Ɛisa, Allah yerḥmu. Tamwat-nnes meskin. Ya baba, zan Si Ɛisa mi yedda. Rxuya warda itati mi xemsa warda itati rxu qa ntegg nnida i lmuḥsinin. Lmuḥsinin. Ntegg nnida Ɛebd Ṣṣamad i lmuḥsinin, sekna neɛdel abrid. Mara wenni ɣa ǧǧa ca familya n zi tmeḍrin ad isami tma. Ad isami, ɣa nexdem xi ḥaǧa. Lwalidin-nni ɣa ǧǧa lwalidin-nsen ṭṭren da niɣ tarwawin-nsen niɣ d winat. Ad sahmen, ad tafed ɛeddu. Muhim, qa ndekkar-iten s tmeḍrin, mac asent-qqaren timeḍrin? Timeḍrin n yemrabḍen. N yemrabḍen. Tamzida n yemrabḍen. Tamzida n yemrabḍen, walakin timeḍrin i ɣa neggu. Wa. Di tsawent n Tamimunt i s-neqqar neccin. Ina d-ikkan ida neqqar-as Tamzida n yemrabḍen, di tsawent n Tamimunt. Wa. Deg Ɛli Musa. Wa. Ɛli Musa umcan. Ɛli Musa s wadday. Ɛli Musa s wadday. Ttren da Ɛli Musa. D Izeggaɣen. D Ibuziden. D Ibuziden. Ida ttren da. Xuya Ɛumar, tsemma abrid ad yawi aṭas uɣas tumi zi tgem nnida, yak? Rebɛa n leṣwar ida. Rxu ad as-negg nsima, mamec negga i yebriden. In ca Allah. Ad as-negg nsima, ad nexzar mara qa tuɣa rubbama ca n yejjar. Qa drus i ɣa nexdem, in ca Allah. Qa fala tinjawa. Wa, hada ɣa iɛawen ad yenẓa cwayt, uca ad smun cwayt n tmenya, cwayt n yejdi, ad negg nsima i ubrid ɛawed, in ca Allah, ad nessufeɣ abrid. Xmis ɣa tgem nsima, tafeḍ wa yetxabir, cnu wammu mamec iga. La, ya mur xu yetxabir, xu yetxabir s lmal, lbhayem. Ɣemmin dayes istfan d winat, wa. Dayes xmini ɣad yiri lkarni tira n nsima, wa zemma. Itɣima yam-nni rebda. Itɣima yam-nni, wa zemma ad izenḍan winat. Aqc jjiran-nneɣ, aqc tudrin-nsen, aqc in ca Allah, dinna umi qqaren Iḥullic. Iḥullic. Iḥullic n din. Ayi. Aqc Ɛli Musa. Wa Ɛumar Rrewc, Mimun Muḥ Ɛmar. Tani di tban s wadday, tani. Wa, ina, tawa Rrewc, nitni ɣasen da. Ttren da. Iwa kini ɣ da zzaysen? Da Mimun. Wa, qa da Mimun. Zzat Mimun. Hada Ḥullic, kini xali Muḥemmed. Lḥaǧ. La, Lḥusayn. Lḥaǧ Ḥusayn, astaɣfir Allah. Lḥaǧ Ḥusayn. Icek beɛda al-ax-inu mani, icek beɛda. Qa di ddexla n tqiccint, wa. Wa, la, qa ɣaci tsemma tazeddiɣt, tezdeɣ di ddexla n tqicc. Wa. Baba dayen da. Baba caq daxel imurud, ya. Ɛezzi Ḥmed, ɛemmi-s n ɛawed. Muxtar Buzid. Abrid-nni ssayed ɣa yekka Ɛebd Ṣṣamad. In ca Allah. Wa, aqc, aqc ad nzecc nsara. Aqc ṭumubil siwa, aqc. Zi tsenyant, xucfirin i dɣayas. Wa ɣarneɣ in ca Allah, bu yaṭṭasen, win. La, la, in ca Allah, drus. Aqc mani ɣarneɣ cwiya. Tawa. Walakin ɣas lḥel a xali Murad, ɣas lḥel. Wa. Mara aqc-n lmuḥsinin, at bab n tmurt-a. In ca Allah, deɛmen-aneɣ-d, minzi ɣa ɣas ta cway di macina-nni, aqc ad abrid, aqc mi s ɣa nawi. Nniɣ-ac, qbel tuɣa ɣar ma d-takkeḍ ṭumubil. Ar da wa. Ar da wa. Xennu taɛzumt teswa mara s wadday. Nic. Nexs a neɣ-d-ɛawnen a neqqes rɣabet, qa tegga di rɣabet wa ɣas ma is ɣa neffeɣ. Nexs a negg abrid ar tamzida, qa tehdem, ha qecḍuḍa. Semma bnadem ijj weḥd-s wa izemmar ad igg walu. La, a ɛemmi, wa nzemmar. Wa nzemmar, a ɛemmi. A nehwa cwayt a Ɛumar. A nehwa cwayt a ṣṣbeḥ. Wenni izemmaren ad ihwa, wenni wa izemmaren ad iqqim da. Mamec a Ɛumar, ajr. Sefhem-asen, sefhem i lixwan iẓẓwar. Lixwa, rexxu aqc ma is ɣa ad nqess abrid ssayt, in ca Allah, aqc tabrit tameẓyant qa waḍḥa u bayna. Zzay-s i ɣa nqess qa neccin a negg ma is ɣa teɛdu ij n ṭumubil, wa itsemma i tmeḍrin. Mi ɣa naweḍ din, in ca Allah, lmuḥsinin ad ggen mani s ɣa ḍḍuɛan ad dewren. Qadin, qadin, aqc a nekkes aẓru yawa. Ruḥ izza, ruḥ. Ayenni da, aẓru. Aja xari mul da izza cwiṭ. Izza, ruḥ, maci. Aqc taẓḍaɛt wa i da nɣi ta'tan. Ad yaẓ s upiki, ad d-yams. Yaqni mamec a xari mul, bu da tawḍem ɣar manaya, mamec twarit, mamec d-itban. Ana wḍmeɣ ɣar iwdan n tmurt, daysen rxir. Mara ad aneɣ-srin, in ca Allah, nessawar daki Ɛli Musa, nessawar akid Ɛellawi, qa wa zzay-sen teksbu rxir, qa ɛedlen abrid, in ca Allah, a neɣ-ɛawden i tmeḍrin-a, da lwalidin-nneɣ, in ca Allah. Da xas nneɛzu, ad neḍfer timeḍrin-a, ad tent-nekkes marra, xas-aneɣ cwiya n jjehd. Itsemma tettẓiẓ n tiraf, wala? Ay, xas negg baya. Ɛebd Ṣṣamad, ɣasen lwalidin-nsen msakin, wa nzemmar ɣasen neɛdu. Wa nzemmar. Wa, aqc, aqc, aqc. Sidi, aqc. Araji, ama, ad innaw, awa, awa, awa. Ad innaw. Awa, zi, zi. Dinni rexxu, Ɛebd Ṣṣamad, umin. Waxxa, ruḥ. Ruḥ cwiya, cwiya. Mamec a xuya Ɛumar? Zid a Ɛumar, zid. Rexxu-nni da itettaɣ d amezwar, tettaɣ yat bab n ucanaɣ, inni ɣa ǧǧad win ad bdan ad ggen lbidaya, wa. Ur kixmi ɣas izzanini, iǧǧa ahl, yat bab n umcana. Umcana, nɛam. Ahl lbalad, ad ssizzan-nni tmenya d amezwar, ad bdan bac ma ɛṭa Allah. Lmuḥsinin ad kemmlen. Wa, xenni xmini ɣa, ana ɛezm, ɣa ana ɛezm tawwaḥt, in ca Allah, uca. Yeɛni, wa ǧi nḥact dinni, yanu, lmesjid ad yeɛder, abrid ɣa meḍrin. In ca Allah. Aṭas i tsemmawen. Sawar x lbernamaj qanni ɣa can tgeṭṭeɣ-tiya, cwayt, cwayt, kul ḥedd ad tgeṭṭeɣ-tiya x can nḥact. Wa itsemma, ma mmi-s n gganni di Ɛli Ɛannu, tnayen, tlata n wuḍan, wa zemma ad awḍen ɣa, wala, niɣ ijjen. Mara wa ǧǧiǧ n lmejmuɛa, tsemma d tameqqrant. لا، لا، الجماعة، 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 يد الله فوق الجماعة. Ixeṣṣa ad d-seqsan, ad d-seqsan. A xari Mur. Cuf, sawrek ṣḥab Hulanda, ṣḥab Fransa, ṣḥab Lalman. Ini-as aqan ccin qanun, nhar ɣa Ḥusayn, aɣac. Wa. Ini-as wenni xsna di. أصحاب هولندا، أصحاب بلجيكا، أصحاب فرنسا، أصحاب ألمان، أمريكان، وناث كندا، أستراليا، العالم يكمر ماني ما تجام. Aqa ntwajad rexxu di tsawent n Tamimunt, is nextar. Tamzida n tsawent n Tamimunt, nexs a negg abrid, in ca Allah, ssayt-ati. Ɣa tmeḍrin. Uzzu, ɣa tmeḍrin, nuzzu abrid ɣa tmeḍrin, naɛzem abrid ɣa tmeḍrin, aqc timeḍrin dewrent d rɣabet, uzzu nessakkaḍ-awen-d nnida d rrisala, ad tessekkem tmenya i lmuḥsinin, wa ma texzam aytmaten umi d ɣa tessekkem tmenya. Xuya Ɛumar, wa i ɣa ssiwren. Raja, raja, xari Mur. Wi ɣa ssiwren xu, itsemma, aqa kenniw d mejmuɛa. Ma tessiwren ak, la, aqa ncɣari vidéo, ma tecɣam-nni. Ma k Ɛumar, ma k, yeɛni. Ak tilifun aqc, win atan lḥaj. Lḥaj, lḥaj. Nini ssnen-t nta confiance. Lḥaj. Wa nti fhem cnaw lḥaj. La, la, ma qet ɣac wa xari Ḥusin. Ɣayni wa, wa. Wa d ticcic n ḥaj. La, hadi nnumru-nnes dinni. Azzag ttwaṣlen yiwdan, mara can tmenya tickum i t-id ɣa tessekkem. Ad necci nɛawed, ad nesmun lmutaṭewwiɛin ma mceggin diha, ad ggen abrid. Allah yarḍi ɛlik. Ɣas qad iskucci, qad iskucci. Ɛebd Ṣṣamad, dayes WhatsApp, dayes wani. La, la, ɛad ar nkemmel, ar ngeḥ. Axuya Ɛumar, safi, rxu lfikra qa tiweḍ. Lfikra وصلت إن شاء الله. Safi, ggan ɣic lkalima xitamiya, dayes muxtaṣarat. Wa aqc wan masqan d amezwar, وقبل كل شيء، wan a negg dduɛa, yeɛni lmaqabir. السلام عليكم يا دار المؤمنين، أنتم السابقون ونحن لاحقون. اللهم اغفر لهم وارحمهم واغفر لهم، آمين. يعني، آمين. واجعلهم من من روضة من رياض الجنة. آمين إن شاء الله. إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم، آمين، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عنهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، ونقهم من خطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. آمين. واغسلهم بالثلج والماء البارد. آمين، آمين. وارحم موتانا جميع المسلمين في كل مكان. آمين، آمين. يعني في العالم أجمعين إخواننا المسلمين. آمين، إن شاء الله. وجزاكم الله خيرا، ونتمنى إن شاء الله أن يستمر إخواننا يعني في المبادرة إن شاء الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lmuhim ad twaṣlem ak xali Ḥusayn. Zid Ḥusayn, zid. Ḥusayn Ḥullic, xminni qa ad afen nnumru-nnes dinni. Win ixsen a s-yegg ca audio, win ixsen a t-yesseqsa mayemmi, bac a sen-yec ttafaṣil ktar. Waxxa min waɛden-nni di vidéo, bu ad asen-t-inin netta diwen. نعم، نعم. يلا، في أمان الله وحفظه، إن شاء الله tawḍem ad taẓem. La, neccin qa-neɣ dani tara hna licara, xuya Ɛumar. Labud ad ncekkeṛ, labud bac ad tessnen yiwen. Neccin qa nebda ad nawi, maca qa nraja zi rexxu. Ɛafak. Cekkeṛ a ɛemmi, marra lmutaṭewwiɛin. Marra, ura neccin a Ɛumar, ura necc ḥesb-ayi zi lmutaṭewwiɛin. Zakariya, الإخوة، ندفع متطوعين، لا فرانك لا ريال. متطوعين مساكين. Ṣafi Ɛumar, ɣa nextem, in ca Allah. Yalla, akken iɛawen Ṛebbi. آمين، بارك الله فيك. Tweṣfeḍ timedrin. Wah. Aqa tban-d wenni yessnen itsemma aqc ɣa timedrin ssa. Zeɛma tabrit tgid-asen belli ɣa nessiweḍ ar da. Aqa yiwen mesqan nnida, ad ɛedlen timedrin, ad kksen rɣab. Rɣab, ad kksen lmutuɛ-nni s yarra. Izemwan-nni d wayen ad mjesqa. Ad kksen, lmuhim ad ɛedlen timedrin-nsen, min i ten-ɣa iriqen ad ggen qa tuɣ wa d acu-nni ɣa ṣṣan. La, cuf, xu min nettu di vidéo, ad t-negg ca nhar, ad t-negg di vidéo raqem 2, xmi iḍaɛ dduz. La, ɛawed min dinni kta wa kita, xmi d ɣa ttaṣlen ak xali Ḥusayn, ad ten-yessefhem itsemma wenni ixsen. Ccin waxxa wa ẓrin ca n lḥaja danita, a sen-t-yini netta wenni ixsen. صافي، جزاك الله خير. Wenni ixsen, qa neccin ntegg itsemma. Lmeqṣud nexs ad negg abrid, yessufuɣ ɣer tmeḍrin, ad teffɣem timedrin. Timedrin marra, ad s-negg lamraḍa. Lamraḍa. Netta xali Muna, Ccix Ṛebbi lɛalamin. Ad ten-yarzeq Ṛebbi. Ad ten-yarzeq Ṛebbi, ad sen-yefk Ṛebbi, in ca Allah, min tmennan, in ca Allah. Yalla, akken iɛawen Ṛebbi. الله يجازيهم المحسنين. في أمان الله وحفظه. في أمان الله إن شاء الله. وشكرا لك، la cekk a ɛemmi, melmi ma nerzu xak tased, a c-yeḥfeḍ Ṛebbi, tegguɛ d cekk lillah, d Ṛebbi c ɣa ixeddsen a ɛemmi. Marra wenni yegguɛen deg ubrid-a n lmaṣalaḥa, in ca Allah, Ṛebbi a t-ijaza. A c-yeḥfeḍ Ṛebbi xali Murud, a c-yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin. Cekkaṛ-ik nniɣ, ɛawen Lḥaǧ Ɛebdelqader. Acek kta tcejjaɛeḍ qa marra tcekkaṛen c iwdan. Wa zeɛma. Qa wa sen-tesrid ca, wa marra tedɛan daki. Wa sax. Wa. Tamurt-a i d-yeǧǧa tmeḍrin, tamurt n Ssi Ɛisa. Ssi Ɛisa. Ssi Ɛisa. Min yeɛna Ssi Ɛisa ya Ɛumar? Ssi Ɛisa. Izegwa, wa. Baba-s n Ibrahim. Baba-s n Ibrahim. Zdat ɣa takin meskin baba-s n Ibrahim, rxu ɛad. Wa, bu Ɛecmanin xu ɛad. Wa. Jeddi-s, Ibrahim. Jeddi-s iseddeq-it meskin. Iseddeq-it. Qqaren-nni tuɣa n trenda. Iseddeq-it Ssi Ɛisa. Ssi Ɛisa. Ssi Ɛisa t-iseddqen. الله يرحمه إن شاء الله، yerḥem Ṛebbi, nhar ad imɣar, إن شاء الله. Yerḥem Ṛebbi, إن شاء الله. Yukca lhadiya-ya i tmezgida fi sabil-llah. Iseddeq ayan lbaraka di ucca ad t-yaf, إن شاء الله. Akken iḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin. الجميع a ɛemmi. شكرا لكم، شكرا لكم. شكرا لكم.